كن ذاكرا لله في كل حالة، لكننا من جهلنا قل ذكرنا، كما قل منا لله التعبد. Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан, Ша къинхетаме волуш къинхетам беш волчун, тӀедогӀур долчу къематдийнан паччахь ву иза. Ас тоьшалла до, кхин Дела ца хилар Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Ша АллахӀ воцург. Даиман паччахь верг ву иза. Билггал, даиман дийна волуш, Ша цкъа а дӀавер воцуш верг ву иза. Ша кхоьллина долчу халкъийн сибатех къаьстина верг ву иза. Иштта ас тоьшалла до, баккъалла а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лай а, Цуьнан элча а хиларца. И Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йинчу ваӀдица бакъ волуш, тешаме а волуш, АллахӀа ваийтина Шена тӀебоьду некъ лоьхучарна нийса некъ гайта а, Ӏаламех къинхетам бан а. Даг чу нур тесна, син паргӀато елла АллахӀа вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан къиношна гечдина, нахана юкъахь вай элчан сий айдина. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан, некъан дуьхьал ваьлларг сийсазвина, дакъазаваьккхина. Вайн фарз дина тӀедиллина цуьнан муьтӀахь хилар а, и везар а, цуьнан хьакъаш дӀадалар а. Ялсамане боьду массо а некъ дӀакъевлина АллахӀа вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ боцург. Ялсамане некъ йоьллур йолуш яц цхьанне а вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь хиллачунний бен. Ялсамане гӀур вац цхьа а вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх бухахь бен. Вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вогӀур ву ялсаман неӀаре. НеӀ схьаелла, эр ду цо, тӀаккха ялсамане ларъеш долчу маликаша эр ду: «Шайна АллахӀа омар дина, хьол хьалха цхьанне хӀара неӀ ма елла», аьлла. ХӀара лераме элча ву вайна шех масал дерг, вай шена тӀаьхьадаза дезарг, сайн Делан ненал дукха веза суна иза. Вай вешан дай-наной а, синош а, коьртеш а дӀаделла, вочу хӀуманах хьалхавоккхур вара-кх вай иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза ву вайна АллахӀа вовзийтинарг, АллахӀана вай тӀенисдинарг, дикачу хӀуманна тӀехь вай имам ву иза, вай цуьнан ларах дӀадоьлху. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дуьйцу уггар дикачу Ӏамалах, балхах лаьцна. Вай хаттар дича, уггар дика Ӏамал муьлханарг ю аьлла, оцу хаттарна вайн дуккха а жоьпаш карадо. Бакъдолчу хьадисехь деана: «Шуна хаийла шуна уггар дикачу Ӏамалех дерг ламаз дуйла». Вукху хьадисехь деана: «Ахь марха кхаба, цуьнах тера хӀумма а дац хьуна, я цуьнга кхочуш хӀумма а дац хьуна». Иштта Делан некъахь деш долу гӀазот, тӀом бар дуьйцучу меттехь деана: «Хьан ницкъ кхочур барий, АллахӀан дин дӀахӀотто къахьоьгуш верг карахь герз долуш, шен цӀера гӀазот дан араваьлча, иза цӀа валлалц буьйсанна дӀа а ца вуьйш ламазаш дан, я даста а ца достуш марханаш кхаба? Ткъа хьоьга и дан делчий а, хьуна хила там бу-кх оцу гӀазотана араваьллачун хуьлуш йолчу инзаре йоккхачу йолах цхьа кӀеззиг йолу ял». Муьлххачу дикачу Ӏамалийн сий ду, ял ю. Амма ас шуьга лакхахь аларе терра, хӀара ерриге дика Ӏамалш йича, бусулба стагана ял ца хуьлу, нагахь санна цо и Ӏамалш ечу хенахь зикр деш я дагца ойла еш ца хиллехь. Цундела ду зикр оцу Ӏамалийн са. Иштта зикр ду оцу Ӏамалийн дог а, коьрта хӀума а. Цундела хӀора хьекъал, кхетам болуш волу бусулба стагана тӀехь ду оцу зикранца ваьзна хилар. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дуьйцу и зикр дар атта хилар. И зикр дар атта хуьлу къаьсттина маттана, нагахь санна оцу матто деш долчу зикранна ойла еш дог хилахь, нагахь санна зикр деш волчун шеца АллахӀ вуйла хаалахь. Иштта и зикр дар атта хӀума доллушехь, вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга боху: «Зикр дар уггаре дика Ӏамал ю, массарал гӀоле болх бу». Абу Дарда, Дела реза хила цунна, боху: Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ша шуьга дийций, ша шуьга кхаъ баккхий, шуна уггаре дика Ӏамал муьлха ю аьлла? Шу паччахьан АллахӀан гергахь цӀена а йолуш, шу ялсамани чохь долу даржаш совдохур а йолуш, иштта аша сагӀина лучу дешел, детел гӀоли а йолуш, иштта шу мостагӀашна тӀам тӀехь дуьхьал кхетча, цара шу коьртеш дахарал а, аша церан коьртеш дахарал а гӀоли а йолуш?» Оха элира: «ХӀаъ, хӀай Делан элча, и хӀун Ӏамал ю те?» аьлла. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «И Ӏамал зикр дар, АллахӀ хьехавар ю-кх», аьлла. Я АллахӀ, я АллахӀ, ма тамашийна хӀума ду хӀара. ХӀара вай лакхахь дина къамел озалур дац, я цунах кхетар вац АллахӀ ницкъ белла, массо а хӀума Ӏаддитина зикр деш волчуьнгий бен, дуьне, дуьненан хазалш Ӏаддитинчуьнгий бен, иштта гӀопал хилла болу нах Ӏадбитинчуьнгий бен. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка къамел деш боху-кх: «Ша шуьга дийций, ша шуьга кхаъ баккхий, шуна уггаре дика Ӏамал муьлха ю?» аьлла. Зикр дар массарал гӀоле а, уггар дика Ӏамал ю цхьа а шеко йоцуш. Иштта зикран дикалла тӀечӀагӀъеш вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лакхахь хьахийначу хьадисехь боху, шу паччахьан АллахӀан гергахь цӀена а йолуш. Иштта Ибн Мажас, Дела реза хуьлда цунна, схьадалийначу оцу хьадисан риваятехь ду, шу паччахь уггар реза волуш йолу Ӏамал аьлла. Ницкъ болуш волу паччахь реза во вай зикр дарца. Зикранца реза во вай сийлахь волу паччахьийн паччахь волу, шен луъург даржехь хьалаайвеш, шен луъург даржехь охьавоккхуш волу АллахӀ. Цу АллахӀа аьлла-кх: «Ахь ала: Я АллахӀ, хьо ву-кх паччахьийн паччахь, хьайн луъучун паччахьалла дарж ло ахь, хьайн луъучуьнгара паччахьалла дарж схьадоккху ахь, хьайн луъучун сий до ахь, хьайн луъург сийсазво ахь, хьан карахь ду-кх дерриге дика, хьо ву-кх массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг». Ницкъ болуш волу паччахь реза во вай зикр дарца. Вай Элчано аьлла: «Ша шуьга дийций, ша шуьга кхаъ баккхий, шуна уггар дика Ӏамал муьлха ю?» аьлла. Шу паччахьан АллахӀан гергахь цӀена а йолуш, шу ялсамани чохь долу даржаш совдохур йолуш. Ялсамани чохь даржашкахь лакхавер вац бусулба стаг зикр доцучу кхечу Ӏамалца. Ялсамани чохь бусулба стаг уггар лакхара даржашка кхачош йолу Ӏамал зикр дар ю. Цундела аьлла вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ялсамани чохь долу даржаш совдохур йолуш, иштта аша сагӀина лучу дешел, детел гӀоли а йолуш аьлла. Зикр дар дуьстича, сагӀа даларца зикр дар гӀоле ду. Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Шу мостагӀашна тӀам тӀехь дуьхьал кхетча, цара шу коьртеш дахарал а, аша церан коьртеш дахарал а гӀоли а йолуш». Цигахь лууш дерг зикр дар гӀоле ду Делан некъахь деш долу гӀазотал а, иштта АллахӀан некъахь дӀакхалхарал а. ХӀара ма тамашийна хӀума ду, хӀара массо а Ӏамалел гӀолехь дерг хӀун ду те? Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна жоп делла-кх, зикр дар ду аьлла. Ца хууш волчунна хаийта, цхьана дийнахь вай Элча волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баьхкинера цуьнга латкъам беш цуьнан миск пекъаш болу асхьабаш. Цара латкъам бийриг яцара шуна шайн мискалла а, шайн хьашталла а, амма цара латкъам бийриг кхин хӀума дара. Ас АллахӀаца дуй бу, хӀокху заманахь дукхах болу нах оцу хӀуманах гӀопал хилла бу аьлла. Элчан асхьабаш латкъам беш дерг церан къийсабалар дара хьал долуш болу асхьабашца. Амма миска асхьабашна хетарехь, церан ницкъаш цхьатера бацара оцу къовсадаларехь. Цара элира: «ХӀай Делан Элча, вайх болу бусулбачу нахах хьолдай ялсамани чохь лаккхарчу даржашкахь даима долчу ниӀматехь хир бу. Тидам белаш, цара буьйцурш ийманаш долу хьолдай бу шуна, керстанаш а бац шуна, я шайн доьзалша ахчано Ӏехийна гӀопал хилла хьолдай бац шуна. Амма цара буьйцурш ийман долуш, АллахӀан некъа тӀехь шайн даьхний ца кхоош берш бу шуна. Иштта хьолдайшца кӀай хьагӀ хуьлу». Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «ХӀунда боху аша иштта?» – аьлла. Мискачара элира тӀаккха: «Хьолдайша ламаз до оха даре терра, цара марханаш кхобу оха кхабаре терра, церан алссам ахча а ду, и бахьана долуш уьш хьаьжцӀа а боьлху, Ӏумрате а боьлху, цара оцу ахчанца гӀазот а до, сагӀанаш а доху. Амма тхан ницкъ ца кхочу и хӀуманаш леладан, тхан мискалла бахьана долуш. Вайна ма-хаъара, мискачо закат а ца ло, сагӀина хӀума а ца ло, хьолдас санна, я хьаж дан, Ӏумрат дан а ца воьду хӀора шарахь. Мискачун аьтто бац маьждиг дан, сагӀина хӀума яла а, шуна хаьа маьждиг деш гӀо динчун хуьлуш йолу ял йоккха хилар. Иштта гӀазот белхашна дала ахча а ца хуьлу миска стагехь. Оцу вай бийцинчу дикачу белхашкахьа дакъа лаца аьтто бац мискачу стеган. Цундела латкъам беш баьхкина уьш вай Элча волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца кхидӀа дийр долчу къамеле дика ладогӀалаш, тидам белаш. Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дика белхаш дан аьтто бац шу аьлла хаттар дира цаьрга. Цара элира: «ХӀан-хӀа, тхан аьтто бац и дика Ӏамалш ян», – аьлла. Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира тӀаккха: «Ша шу цхьана хӀуманна тӀе нисдай, нагахь санна аша иза дахь, шу кхечарал хьалха девр долуш?» Шу оцу хьолан дайла хьалхадевр долуш, сагӀина хӀума яларехь а, хьаьжцӀа, Ӏумрате дахарехь а, иштта гӀазотана дечу гӀонехь шу совдевр долуш, иштта массо а дикачу белхехь а, ас шайга аьлларг аша дахь, шу вукхарал хьалхадевр ду, нагахь санна вукхара ца дахь, ас хӀинца шуьга эр дерг. Цара элира: «ХӀаъ, хӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцахьа тхоьга и хӀума», – аьлла. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цаьрга: «ХӀора парз ламаз чекхдаьлча аша ала 33-зза СубхьаналлахӀ, 33-зза АлхьамдулиллахӀ, 34-зза Аллаху акбар, тӀаккха царал хьалхадевр ду шу». Вукху риваятехь деана: «33-зза Аллаху акбар ала, тӀаккха и зикар 100 хилийта аша ала: ла илаха иллаллахӀ, вахьдаху ла шарика лаху, лахул мулку ва лахул хьамду, ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир». Хьовсал, тидам бел, маттана ала мел атта а дай ду и зикар ламаз динчул тӀаьхьа. Вайн дукхавезаш волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина весет, хьехар шайна ма-хеззинехь, хьолдай буьйлабелира хӀора парз ламаз динчул тӀаьхьа и весет кхочушдан. ТӀаккха миска асхьабаш юха а баьхкира вай элча волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара элира: «ХӀай Делан элча, вай хьал долуш болу вежаршна хези-кх ахь тхоьга аьлларг. Уьш буьйлабели-кх оха дийриг дан». Цара и аьлча, вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела къежира, цо элира: «Иза хьолдайша АллахӀ реза ван гӀерташ духкуш долу ахча АллахӀера къинхетам бу, цо шен луъучух беш болу. Я АллахӀ, хьайн боккха къинхетам боссабе ахь тхуна. АллахӀан къинхетам дуьненан даьхний, могушаллий, кхидӀа дерг хилла ца Ӏа дуьнен чохь. АллахӀан къинхетам иза йоккха ял ю». Вай АллахӀе доьху вайх къинхетам бар а, вайна йоккха шортта а ял ялар а, иштта ша реза волу Ӏамал цо вайга яйтар а, иштта даиманна вай зикар дечарах дар а. АллахӀера къинхетам а, маршалла а хуьлда вай элчан Мухьаммадна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а. АллахӀа шун диканца бекхам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ورحمة الله وبركاته. كن ذاكرا لله في كل حالة.